D'fhás an grá atá agam don teanga agus mé sa bhunscoil agus ba rogha nádúrtha é ansin dom teacht anseo chuig Coláiste Oiriall chun mo chuid oideachais dara leibhéal a dhéanamh trí mheán na Gaeilge. Is é an rud a taitníonn is mó liom faoin Ghaeloideachas san iomlán ná an chaoi a bhfuil rud i gcoiteann ag gach uile duine sa scoil, idir múinteoirí agus daltaí, agus is é sin an grá atá againn don teanga. Cuireann muid fáilte mhór roimh achan uile cineál scoláire anseo. Is dóiche go bhfuil an t-iomrá amuigh ar an scoil gur scoil acadúil í agus cinnte tá na torthaí iontach go deo maith sa scoil, i bhfad thar an meán náisiúnta. Ach sin ráite, tá daoine ag teacht isteach againn anseo le b'fhéidir sten 2 nó mar sin ina gcuid scrúduithe agus daoine a bhfuil dyslexia orthu agus mar sin, ach caithfidh muid freastal orthu sin uilig agus sin mar ba chóir dó a bheith. Tá córas an tumoideachais oiriúnach do gach scoláire, is cuma cén cúlra, cúlra socheacnamaíochta, cúlra eitneacha atá ag na scoláirí sin. Tá sé i bhfad níos fusa orthu teangacha eile a fhoghlaim agus a thabhairt leo agus is dócha mar thoradh air sin arís tá siad an-oscailte do theangacha agus do chultúracha eile. Tá a fhios agam go mbíonn amhras ar dhaltaí agus tuismitheoirí nach bhfaighidh siad na torthaí céanna is a bhfaighidh siad i scoil lán-Bhéarla ach ceapaim nach bhfuil sin ceart ar chor ar bith. Is scoil an-ghnóthach muid agus cuireann muid an-bhéim sa scoil seo ar an teagasc agus ar an bhfoghlaim d'ardchaighdeán. Sa scoil seo freisin cuireann na daltaí ár gcéad ainmneacha orainn. Cruthaíonn sin atmaisféar iontach sa scoil. Ní bhíonn deacracht ag na daltaí teacht chugainn má tá fadhb acu nó mar sin de. An rud is speisialta ná an caidreamh gan dabht idir na múinteoirí agus na scoláirí agus an caidreamh a chruthaítear idir an oideachas, an Ghaeilge agus eadrainn féin mar mar ghrúpa agus idir bhaill foirne agus scoláirí. Tá sé an-tábhachtach domsa grá a chruthú don oideachas agus don teanga agus ceapaim go bhfuil siad an-mhaith ag déanamh é sin sa scoil seo. Táimid an-bhródúil as an chaoi go bhfreastalaímid ar riachtanais na scoláirí le riachtanais speisialta. Cuirimid fáilte roimh gach aon scoláire atá spéis acu freastal ar an scoil seo agus éiríonn go han-mhaith leo sa scoil. Ins na ranganna bímid airdeallach nach bhfuil aon scoláire ag iarraidh seasamh amach, ag iarraidh a bheith difriúil so chomh fada agus is féidir má tá aon cabhair breise ag teastáil ó scoláire téann múinteoir breise isteach sa rang agus bíonn comh-mhúinteoireacht ar siúl ins an rang. Tá thart fá tuairim is 20% de na daltaí anseo achan bhliain a thagann as scoileanna nach Gaelscoileanna iad. Sa bhealach sin, aithníonn muid nach bhfuil na roinnt de na páistí seo líofa nó go bhfuil Gaeilge labhartha acu ag toiseacht i mí Mheán Fómhair ach le tacaíocht uainn is gairid go mbíonn siad líofa agus nach mbíonn an tacaíocht sin de dhíth níos mó. Is scoil Apple muid. Le 5 bliana anuas tá an-chuid buntáistí á bhaint amach againn toisc gur scoil Apple muid. Bíonn an iPad agus an MacBook in úsáid i ngach uile seomra ranga. Now, ní hé sin le rá gurb é an t-aon rud a bhíonn ar siúl ann ach is áis ana-ana-úsáideach é chun cabhrú leis na múinteoirí a chuid ceachtanna a mhúineadh. Úsáideann muid iPadanna agus tá siad mar chuid lárnach i dtaobh na hoibre de anseo i nGaelcholáiste Luimnigh ach bíonn an-fheitheoireacht á dhéanamh ag na múinteoirí agus mar sin ní bhíonn aon mhí-úsáid nó aon rud mar sin ar siúl sna ranganna agus ní bhíonn siad mar sheachrán. I ndáiríre bíonn siad úsáideach agus áisiúil dúinn mar mar scoláirí i dtaobh an oideachais de. The school is wonderful. They have a nice mix between academics and extracurricular activities. They're very strong in the areas of sport and traditional music and the commitment of the staff I think is wonderful. Táimse mar bhall de Chomhairle na nDaltaí sa scoil seo agus tá guth agus tá tionchar ollmhór ag na daltaí sa scoil ar saol na scoláirí eile agus is rud iontach é sin mar más bhfuil moltaí nó rud go mhaith linn ag teastáil ó na scoláirí is féidir linn an moladh sin a chur chuig bainistíocht na scoile go han-éasca agus is rud iontach é sin. For parents who do not speak Irish and who do not have Irish as a home language. I would tell them not to be afraid. It's not really an issue because when the children start school here, they are, that fact is taken into consideration in a big way. If they have come from an all-English medium primary background, that is accommodated and courses are made available for them. No pressure is put on them and by the time the first term is ended, it's not an issue at all. So I would say to parents, don't make your own lack of Irish an issue. It's not an issue.